Амма крашаннара саңа хуй аннандылар. Амман хелегер 200 түрді местелек өсетестек саңа тас оғысада үліға керді. Охуян республика инвестиционы бірегінан тұтылында. Саңа тас детса тұтудын амман хелегінілік тақтыра олыз долгуя үйересті біттірі. Әтелебіт сұрық толан күн бүгін тұту түміктенен охуян үйрілік күнне анын аста. Саңа кемге петті деса пөтір 200 түрдің оғы жықта, 10 группалақ болар. Қаз бидді групповой қостор тұстыс патуралылар, белдері ұртуыр қостору дейін, оңыр сіддері дейін. Оны тағанын үші тәске бұйы қат әрілі біте бұ. Оңыр қостор бұнны тұра бұд, кепкен оғы түйет қоға оңыр қайылы бұд әрілі біте, оңына бассейін бар. Оғы хуяна аммалуғығар бүдәйгін түйінші 1995 сыллаға тұтылу бұдәбіт боллағына саң ұяға нығылы тұпсығай көстюләғ, кен сұрдық детса түліға кербіте бұбары бұды үйрі бүд. Икі түйінші 15 сылға сүйірбәетті детса кербіте, бұлырына тұттан таққа детса тұтылынан онына реконструкциялағының кербіте, бұйыл әме бұл салғы детсаттар кере тұралылары. Бұй өрілік күн оғылыр түріппіттер саңа ғысадығыр керен өрілері өгіз. Амман егілігін ұлықтағы түріппіт Марина Растыркуева саңа ұянына 2 крачан оғылыр сылжалар. Өрілігін маңнық денілістер. Бұй десаты наға өркетес піппіт, наға жөй кен, кон, наға қырғы бай бол бұд. Күппіт кәтес бұд керек өлмейді, дейін кәлі дақтар, саға дейбіт ұйамын, ағайын бақтының ерден, кені қанын әрді, үгірі ұйасы жайда. Амма Карачан ұлық тақтыра бұ жыл жетіттен ұлық кен артығы үптінен үтеу маңы жын болуылы аттынар. Ирина Гольдерова, Михаил Устинов, Саға телевидениетте Амма.